Club Junta, building better Africa. Ndiri ndichikhulupiriro kuti audio yangayi ena ayiwo amene ati ayimve akwiya nayo kwambiri. Akwiya nayo chifukwa mwina azaona ngati ndikuwanena iwo, koma ineyo ndimangonena chilungamo, ndipo chilungamo chimayenera kuti chiziyenda ngati madzi. Ine ndilibe kuti ati khaya uyu ndi wakwathu, khaya uyu ndi wa chipani chanji. Ine ndilibe chipani, ndikafuna kulankhula ndimangoyenda pa chilungamocho kuti chizingokhala ngati ndi chilungamo, chifukwa chilungamo ndimanena nthawi zambiri zimaoneka ngati ndi mwano koma usali mwano. Tikamala awiri chonchi kumalankhula kwa inu a Malawi, timafuna kuti pamodzi tilikonze dziko ilili la Malawi, chifukwa chimene ine ndachita discover pa moyo wanga wandale umene ndinapangapo kuchokera 2014 kuzafika 2019. Ndachita discover kunena kuti anthu ambiri timalowa ndale osakhala ndi cholinga chofuna kukathandiza a Malawi. No wonder muziko munomo muli zipani zambiri. Zipani zambiri izi zimayambisidwa chifukwa cha anga, chifukwa cha kupsa mtima, kuti amene ndi ndani koma ndikanakhala ine. Zipani zambiri zinayamba mukaziyang'anisisa ndi ma sisters. Muchipani cha UTM mukhoza kuyambikaso chipani china. Chipani cha DPP chikozaso kubalaso mwana wina. Chipani cha UDF chikozaso kubalaso mwana wina. Mosanyengerera tikhoza kunena kuti mwachisanzo chipani cha DPP chinabadwa kuchokera ku UDF, nacho chipani cha UDF chinabadwa kuchokera ku MCP, nacho chipani cha Ford chinabadwa kuchokera ku Marusi ochokera ku MCP. Dziko laling'ono, dziko losauka, dziko limene anthu ake ali below the poverty line, koma tili ndi zipani zochuluka. Koma mukayang'anisisa kwambiri, kodi zipani zimenezi zilipo chifukwa chani? Inde alipo anthu ena akufuna kwabwino, amene amafunira dziko lino zabwino, ndi chifukwa cha amayambisa zipani zawo. Koma ambiriwa amayambisa zipani chifukwa chokuti apsa mtima, amafuna udindo wina wake, ndiye udindo sana upeze pamene anali kuchipaniko. Ichitu ndi chilungamo chaketu. Olo munati muafuse ma president opumawa ngati acheya amene ali nkhalakale pandale mwini wake wa democracy, akuwuzani kuti zimene akunena wa misalayo ndi zoona, akunena ozungulira mutu yona madramayo ndi zoona. Zipani zambiri zidayambika kuno ku Malawi chifukwa cha bitterness. Ndimafuna ndikupempheni inu nonse amene munalephera ku convention ya UTM kunena kuti can you lower the temperature, political temperature. Chifukwa siku la lero kumaganiza zochoka mu UTM chifukwa chokuti munakalephera ku convention, izi zipereka mafunso ochuluka kwambiri kwa Malawi. Kuganiza lero kunena kuti muna mungasankhidwe kukhala running mate wa ku chipani china, zili ngati chimozimozi kuauza abambo wako kunena kuti popeza walephera kundigulira malaya ndiye ine ndisintha zina ndizitchedwa mwana wa Anangondo, ndisintha zina ndizikhala mwana wa Agama. Chikhalirecho bambo wako ndi ambewe. Kuchoka lero mu UTM kukajoina chipani china, zili ngati kunena kuti mwina munachoka ku MCP kugwirizano kwanu kumene munali nawo ndi MCP yo, chifukwa chonena kuti enanu simunasankhidwe kukhala vice president. Ndiye kuti Michael Usi uja anatenga mpando wa mwini wake umene iyeyo sanayenere kutani kuutenga. Ndafuna ndikuwuzeni asogoleri kunena kuti mausogoleri alipo a mitundu iwiri. Pali mausogoleri ena amene amachokera kwa Mulungu, ndi alipo ena ochokera kwa Satana. Mausogoleri ochokera kwa Satana samasowa, amaoneka zochita zake, zinthu zimavuta kwambiri. Usogoleri wochoka kwa Mulungu sumasowanso, dziko limakhala ndi madaliso, anthu amakondwera muzikomo. Muzakaupeza usogoleri umene anthu akudandaula kwambiri, anthu angokhalira mphati paliponse kumangodandaula, imfa zochuluka.
anthu kumasowa chakudya, fyero kumavuta, muziwe kuti usogoleri umenewu ndi wa Satana. Ndiye zina osamathamangira amanena kuti chuma chothamangira si chabwino, chuma chabwino chizichokera kwa Mulungu. Choncho ndikupempheni inuyo asogoleri amene munalephera ku UTM, it will be a political suicide, kunena kuti lero li mukachoke mu UTM chifukwa chokuti mwalephera ku convention. Zionesa kunena kuti amene mwampasa udindo uja, amene amalawi amukhulupirira, amene madelegates amukhulupirira, ndiye kuti munthu yosimu mamufuna. Chifukwa soti tikafufuzatu kafukufuku wathu wa ife anthu ojijirika, tikudziwa kunena kuti ndipo tinamva momveka bwino kunena kuti udindo umene ali nawo kabambe wa utenga lero, kabambe itu sanangobwera mu UTM. Inu nomwe a UTM akuluakulu ndi amene munapita kukamuchita koti kunena kuti ife tikukufunani kuti mutisogolere. Tayi imeneyo tsopano Chilima atamwalira, makandulo akuchitika, Michael Usi atasankhidwa udindo, inu nomwe akuluakulu ndi amene munapita kukambeza munthu uja. Lero mene munthu uja wawina mukufuna mumpange ngati mpikisano wa candidates, boxi kapena matches, boxi kapena matches, boxi kapena njinga, mukufuna munthu uja mumusire chinthu chija mopanda kanthu. Umenewo ndi mtima oyipa kwambiri. Inu a UTM mukanachita li group ndikukhalira limodzi. Ndiyetu apatu zija amanena Michael Usi kunena kuti munakasintha malamulo ena kumuchita target iyeyo, ndiye kuti ndizoonatu. Ndiye kuti anthu ena atu mu UTM mulibita, ndinu anthu okwiya. Udindo umene ujawo wa Michael Usi mmafuna uli wanu. Ndi mmene zikuyenderamo, chifukwa siku la lero inuyo simunayenere kumakamba zochoka mu UTM. Ndipo mukamachoka mu UTM mukuti UTM yo mumusiyira ndani. Ndipo akanakhala kuti munthu amaona zochitika ali kumanda, ndipo Saulosi akanagwidwa ni mantha, komanso akanagwesa nsonzi, kumanena kuti anzanga amene akakhala nane ajawo, kumanena kuti awa ndiye ndi anzanga, lero ndi awa akunyanyala. Chipani ichi mukufuna mumusire ndani chipani cha masiye ichi. Inu nonse mukanagwirizana, Anoero Masangwi, Akambala, Akaliati, Amakondi, Akalonga, Amayi Makuta, nonse amene nonse mukhale pansi pamozi limodzi ndi kabambeyi, muchite build a strong force ndikuchipanga chipani chija ncholinga kuti mzimu wa Chilima uuse mutendere. Komanso zimene mukupangazi lero pamene munthu wamwalira mu Juni mujamo kuzafika lero sipanapite ndi chaka chomwe. Zoona kodi mukupereka uthenga wanji ku family, mukupereka uthenga wanji kwa mkazi wache, mukupereka uthenga wanji kwa azibale ake a Chilima, kuti anthu inu kuteko mmakhala naye munthu ujayo chifukwa chokuti anali ali moyo. Mmango muchita idolize kuti anali president, kutereko kumwalira kwa Chilima kuti onesatu zinthu. Kumwalira kwa Chilima ndikumene kuti ululire zinsisi zimene anthu amene sitimaziziwa, kuti Chilima ujayo mwina anthu akangokhala naye osamulangiza so mwina ndipena kumakhala ngati akumuopa, kumuchita idolize. Zaoneka papa chifukwa Chilima atamwalira aliyense wa mu UTM amafuna akhale president. Kumadabo kuti koma abale upresident upena pache ndi wophweka eti, kutile kumene wamwalira Chilimayi ndi awa omwe afuna akhale president. Olo pali ine panopa ineyo na madrama ine ningamasirire kuti ndifuna ndikhale reserve bank governor. Pali ine pano tiyeni amalawi tizipanga zinthu zimene tingazikwanise. Munthu uzizichita gauge weka. Ndinanena poti kunena kuti ena inu mukuthamangira upresident wa mu UTM inu muonongapo political career yanu.
koma anthu ambiri sanandimvere. Izi tikamalankhulaso ena mmaona ngati Boni Kalindo akulalata, koma chilungamo nthawi zina ndi bwino. Inuyo lero si nthawi yokuti musiye UTM, ini nthawi yonena kuti muichite build UTM yo, ndipo mukachoka inuyo kuchoka mu UTM kupita ku chipani china, muziwe kunena kuti mwathera pompo. Kutero kwa anthu ena mmati mukamakhala mukamayitukwana MCP, pamene yafika MCP lero pa mmakhalaso mukuifuna. Zili ngati chimodzimodzi munthu kumamutukwana mkazi, galiwe chisiriwe mazulu waje ndikukagona naye. Zili ngati kumuuza mamuna kuti unyamuke pakhomo pano uzipita kwa amayi wako, ndakugwira ndi zibwenzi, mawaso muuza mfuna. Koma anthu andale ndi anthu omvetsa chisoni kwambiri. Mmene yapangira MCP, mmene MCP ikuzuzira anthumu, zoona wina ache angamakhale ndikumafuna kuti akalowe MCP. Zoona ndiye ungoziwiratu amene angafune kukalowa MCP leroli, MCP oso akakamulandira ndi makape kwambiri, chifukwa munthu amene sikuti akubwerera kuzathandiza MCP, munthu ameneyo akubwerera kuti azapeze makobiri. Sakufuna kukhala ku opposition, sakufuna kukhala the opposite side, akufuna akhale kumene angamapeze mabizinesi, akufuna akhale kumene angamapeze makobiri, azidya bwino. Ambiri andale wa musamango aona abale anga osauka inu, andale amene tinawo Malawi muno alibe welfare ya Malawi. Iwo amangofuna aone kuti kodi zikundiyendera bwino. Ena amene mungaziwe inu kuti awawa anabwera muno kuti azizangoba makobiri, azizangolemera, ndi awa MCP amene zinthu zavuta kwambiri koma sakufuna kuvomereza. Vuto la kuno ku Malawi anthu andale amene tili nawo samafuna kuvomereza ma mistakes yawo, chifukwa akanakhala kuti andale amakhala ndi welfare ya Malawi, akanakhala kuti andale amakhala ndi mtima othandiza Amalawi, lero President Chakwera atachita resign, lero nduna zake zambiri zitachita resign, lero boma ali mwina akuyendesatu mwina ndi aku parliament, koma sakufuna kuvomereza. Lero ali bize kuitana mafumu kunali kule, zulo kunali msonkhano wa mafumu kunali kule opambana 2000, matiye onse amulirongwe, ndipo kumene kokotu ndiye chenja magoro, mfiti ya ikazi, miliki, wado kunali kuopseza mafumu, kunena kuti mwayiona amene anthu alembera, ndipo inu azipani mukuyenera musegule maso anu, manambala anthu aja alembesa za meki aja, mwayiona Lilongwe ili pa 1 million chakuti. Ndipo kwa amene amakonda ziko lao, maofesa a NRB akuyimba mafoni kumatiuza kuti mmene timapita ku masenta anatigwirisa baibulo ndikulumbira, tinatenga ofi kuti tisamaulule, chisimatematic chijacho monitor sakuchichita cheki, ukuti ukatenga manambala amene alembesa anthu pa center day ile ndikuchipasa chisi mathematic chija chikumatulusa times 6, ngati anthu alembesa po 50 uziwe kuti pamene popo chikoza kutulusa anthu opambana 1000, ngati anthu alembesa po 2000 ichocho chikutulusa 6000. Ndiye inu azipani zosusa mukuyenera musegule maso anu. Ana aitana kumene kwa mafumu kuauza kuti chipani kapena boma ndilo mweri, ndipo aliyense avotere President Chakwera, ndipo kuchokera lero muzikatenga zovotera za anthuzo za nzika zawo komanso pepala limene ati akavotere muzibweresa kuno, ndipo President Chakwera afuna aonane nanu. Aliyense opanga makani timu chosa ufumu, kunali matiye kumeneko kulandira ma 400,000, kunali mafumu wamba kumalandira kumene koko ma 20,000, kunali ena amene alandira ma 200,000, ndipo aauza kuti in 2 weeks time abweranso aitanise kawiri. Ndipo kunali kuopsezedwa, kunali kuuzidwa kunena kuti pakali panopa ifeyo sitilola kutuluka mboma, ndipo ena tiya amanga a opposition, ma activist ena tiya apha, akuti muphedwa ma activist ena inu.
chifukwa ine ndi paja ine ndikanditsanga nditetu atikhaya kwabwera anthu ena achochokera ku Nigeria monga mmene anenera antanyiwa aphwanga mukunama kwambiri. Kunali anthu oopsa pa dziko lapansi achina Adolf Hitler, anali oopsa achina Muammar Gaddafi, anali koopsa kwambiri koma amene onse anapita. Ndiye ngati mungakonze imfazo mukuyenera kuti muzikonza imfazo anosakhala za ineyo, koma simungachite oppress anthu for the rest of our lives. There is no way you can oppress Malawians. Ndafuna ndikuuzeni kwambiri, and this is a warning that I'm giving you, amene mukupanga ziwembu, amene mukufuna kumabera zisankho makamaka inu wa MCP, amene mwabayiba ndalama, amene mukuteteza kuti musazamangidwe, koma ndafuna ndikuchitireni bet muzamangidwa. Choncho a opposition yanganisisani chisimatematiki, komanso amba kuzitama kunena kuti mwaona mavoti awo akumwera ndi mavoti a Eastern Region akuthana ndi dowa yokha. Kudowa ndi kumene tupajaku akutola ndikumakalembesa mavoti ochuluka, ndikumakapanga za chinyengo kumeneko. Choncho ndikupempheni inuyo aku UTM, nkhani zikumvekazi, chonde you must lower the temperature. Anthu akuchitani judge wrongly, chifukwa atu aliyense tu amaoneka, olo muzazione nkhope za ku MCP zija zimachita kuoneka kuti nkhope tu za afiti izizi za MCP. Inunso a UTM mumachita kuoneka kuti nkhope tu izi za anthu a UTM. Nkhope za UDF zimaoneka nkhope zosalala za anthu a UDF. Kumuyang'ana atupereyo kanyamata kobadwa bwino, kanyamata kokongola, koma kuyang'ana mapresident ena opsa anakuwaona ana amangolira. Choncho izi mukupanga izi zikupereka mafunso opsa kwambiri inu a UTM. Kutero kwa anthu mmafuna muli chonchi, koma dziko lapansi, komanso inu inali nthawi inuyo mukazichite reflect, muone kuti kodi amene nimacheza naye ndi ndani, kodi anthu amene nimacheza nawo amandikondadi, chifukwa kumujambula munthu asakuziwa kumakuchita likodi, munthu ameneyo amachedwa an enemy within. Bonnie Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TM Mabuka Box 76, Holland, Malawi, Southern Africa.